Pei o le tulaga lava o le mea tau seleni. Pei o le ta part time. So o le tulaga lava lena e i ai. Ia, ae atonu e some things you can't control. Mea e mafai ona fai, ona control i le taimi nei. E pei ona fai atu le amataga, o lea e alualu ai i luma le tapenaga i le ao municipal. How bad the financial situation you are facing? Taimi nei, ua le o le o maua tele se ulu, pau lava le, I'm only focused on my role as coach. So they gave me the time frame. All I do, I focus i le tapenaga. In terms of the financial side, atonu ke isi se taimi tali atu ai e se isi o le pulega. E kei le ina ua uma mai le World Cup, e tou te silafia tele foi o mea e tutupu i luga o le social media, tulaga ia. The main thing ia au i o lou vaavaai i se faiaoga, te manao i tamaiti, they want to be here. O le mea muamua lena. So te vaavaai foi la i tulaga i le tagata e o sau ua le maua se mea aoga. Ua le se tupe foi. In terms of money, you don't find money here. But what we can provide is the legacy. Le te tau sau, te tau tua o le atunuu, o aiga, ia aemaise foi ekalesia. Pei o le toe faamamafana lena i le taimi nei o le manu, pei o le we lost that edge and we lost that little bit of respect i le jersey. Pei ua filifili ae le i sau tu mai le loto ma le agaga aua le tautuaina o le tatou atunuu. You mentioned earlier 1 week is not enough. O le taaloga lea Friday. Are you confident in what e mafai ona manumalo taaloga this Friday? It's important ia tatou foi ia le au support. E leai se au e alu tonu i feiuga. Ia matou ia coaches, we sit down and plan. We plan accordingly. We look at our strength and we nail down things that we can control. So pau lava le mea au e coach, all I can control is on the field. So pei o le tulaga lena. O le taimi o le le lava, ia, le lava taimi, Manu Samoa's always been like that. But, you know, sometimes we use it as an excuse. But ia tatou, ko tatou masani foi le aga faa-Samoa. Se kina le se tupe ae fai lava. But, you know, ia au ia as a, as kaulelea po o se tama foi taupui Samoa, e i ai auala e maua ai fesoasoani o le tatou atunuu. Pei o le mea lena ou te taumafai, toe faafoi e au le atunuu. Ae se taua o taaloga ia e lua lau Afioga mo le agai i luma o le tatou auala o Samoa? E taua tele le taaloga ia Italia ma Spain. Atonu we're in the position we're trying to rebuild tatou au aua le World Cup lea e 27. So it's not an easy job. E le se galuega faigofie, but o le naunau lava ia ia tele le tatou taaloga. O le galuega foi e le mafai ona faia na o au. Ia, tou silafia, e utiuti lava le pulega lea e i ai. But I'm happy and I'm really blessed to have the right people around me. Faiga o galuega nei mo sa. Kapiteni, o sau saunoaga foi i lau filifilia e taitai le tatou ia aemaise o le fou faiaoga, ia faapena foi le pulega lea ua i ai nei taimi. Faapea ona faatalofa atu i le paia maualuga o si tatou atunuu faapena ona faafogafoga mai lenei aso. Mea muamua lava, ia, faafetai i le susuga i le faiaoga e gata i le pulega e tusa ai ma le valaauina o le tagata e vai e fai ma taitai foi o le tatou auaunaga o Samoa i lenei taimi. Sa valaau atu le susuga i le faiaoga. Sa le mautonu lava ia le se tali i lena taimi, sa nofo mafaufau o se tofiga po o se tuutuuga e le mama ia te au. Ae sa faapea ona ou talanoa i nisi foi o kapiteni ma taitai o le tatou au sa i ai i la tausaga, ia, sa faapena ona ou tali mai loa i le susuga i le faiaoga. O le taimi nei matou tolaulauina, ia, o lo o saogalelei mo mea uma. It's a fairly new group and you know, the boys are very eager to learn, to work. So far we've had a good week, good start, and we're excited to see where we can take it on Friday night. Tatou te malo pe tatou te faiaina le score ua break. E le na ou atu, e se au e alu e ta alu e feiina. I think e mai le fakuakua, ko aga e ka alu, o i tatalo au e maua ai le malosi aua le faamoemoe i le Aso Faraile. Malo, ia. Pe se tatou fesili, ia, po o se vaega foi e fia malamalama ai lau resitala, ia ma le faasalalau, ia, e taualuga le tatou faatalanoaga. Ia, momoli atu le faamalo ma le faafetai, ia, i le paia ua sao nei, le tatou ia, vaega foi o lau resitala ma le faasalalau e pei ona faailo atu i le taimi ua sola, ia, le susuga i le alii faiaoga o le tatou Manu Samoa, le fetalaiga ia Mase, ia, aemaise le susuga ia Feotoa, ia, i le galuega e pei ona ua filifilia ai ua faasilolima i ai le tatou au e avea ma kapiteni, ia, e pei foi ona lausilafia, ia, o le susuga ia Mase, ia, o le foi sa avea ma kapiteni o le Manu Samoa i tausaga e tele ua alu, ia, o lo o fai ma laau e faamalumalu i le susuga ia Feotoa, ia, e fesoasoani foi i le tulai mai i le taitaiga o le tatou Manu Samoa. Komiti Faafoe, i le Afioga i le Ofisa Sili ma le Pulega, ia, aemaise le aufaigaluega a le Lakapi Samoa. Ia, e momoli atu ai le faafetai tele i le paia ma le mamalu o afifio ma talaaao mai, ia, e tusa o le uluai campaign a le faiaoga ma le kapiteni ua i ai nei, i le savaliga umi o le ai ai i le agai atu i le ipu o le lalolagi 2027. Ia, o le a foi le fuafuaga o le ai ai ma taunuuga i le faaiuga o lenei vaiaso, ia tatou ave i uta. Ia viia le Alii i Lona alofa ma Lona agalelei mo le mea o le soifua ma le ola. Ia, ae nisi o fesili o i ai, ia, pei ona i ai foi le fetalaiga ia Tagavai i le seleni ma mea na, ia, moomia lava e le tatou au le fesoasoani e le tau faailo lena tulaga. Ia, o le a foi le tou pitolaau ua tuu mai le tou tauau, ia, momoli atu le faafetai ona o le taleni ua sasaa atu ma le sosia faasoa, ia, aua le agai i luma o le tatou atunuu, ia, e ala i le Manu Samoa. O le matou tala lea, taape le fialii ma tuama le fua o lenei aso, ia tui ova le tatou va, ia manuia ia fuafuaga o le a laasia i aso o totoe. Tatou feiloai i le koleniga nanei i le afiafi i le itula e 3 i le high performance, ia ma taeao koma le au i le Aso Lulu, ia ona tatou feiloai lea i malae i le Captain's Run i le Aso Tofi, ia ma le taaloga i le itula e 5 i le Aso Faraile i le Apia Park. Ia o matou upu ia, manuia lenei aso, ona o Iesu. Amene. Ua afe le lisi o le tatou au mo le Aso Faraile. Ia, o le Aso Lulu e faailo ai, e pei ona masani e tai 48 itula ia mai le aso o le taaloga. Ia, ou te iloa o Tagavai ua leva ona mou ese ma le lakapi. Ia, o le finagalo tofa, ia e toe tuu mai le tauau e lagolago ia le tatou lakapi, ia ae le o tau ai maa mai isi taimi. Ia manuia lenei aso, o lo o i ai le tatou vai malu saunia le pito i luma. Mau faatasi ai ma le Vodafone i le Ia. Mafutaga ma le faaaloalo. Faafetai. Faafetai foi mo le avanoa. Media foi mafai faatasi mai i lenei aso. Ia, o lenei aso le se aso taua i le au o le tatou Manu Samoa. E taua lava le tulaga lea o le kapiteni. E pei o le se position po o se tulaga e taua i le alualu i luma o le au. So So, e le se galuega faigofie. Ia, so, foi vaavaai e se faiaoga, ou te vaavaai i le tagata e maua le respect from the players. Lona lua, ou te vaavaai foi i le tulaga i le respect mai fafo foi po o le public o tagata Samoa i le tama taalo e mafai ona leilina le au o le Manu Samoa. So, o le mea muamua, I look at the character. Character is important in terms of the move forward the au. Character for kapiteni for le Manu Samoa. He is basically the Manu Samoa. What he does, the way he walk, the way he train, is Manu Samoa. E o le tulaga lena, o ia o le, he will mold the Manu Samoa in terms of his leadership. Someone with strong character, someone is true lona ia foi ia auala e lead ai. So, pei o tulaga na lea ua ou vaavaai ai, ia lea foi ua filifilia foi ia le matou foi pulega, ia le afioga po o le atalii foi o Theodore Nefale, e fai ma kapiteni o le Manu Samoa. Ia atonu e alu atu i tau le 27 le World Cup. So we're building for the future. So le tulaga lena lea ua faalauiloa atu ai. Ae le i amataina le tatou campaign ma Italy, Spain, mai lava. Ia, lafo atu i le tatou tusitala ma le faasalalau, ia, ona fai atu foi lea se saunoaga i le susuga i le Kapiteni ua tusiaao i ai le tatou pulega, ia, aemaise le tama taaalo. O ni fesili? Lau Susuga i le Faiaoga, faamolemole tulaga lata mai o le talosaga foi a le tatou IPSA lea ua i Samoa nei ia nisi o sui o le tatou Samoa. Ia ma le taua muamua. Ia, o lo o alualu lelei lava le tapenaga o le au mo le taaloga o le aso nei. O lea na taunuu mai le au i le airport tele i le aso nei, aso Sa. Ia, pei e fou foi i le faalogo e tasi le vaiaso e prepare ai le au lea i le taaloga ma Italy. Ia, o Italia e le se au, they're top 7 in the world, their ranking is quite high. So o le preparation lava ia o lea e faasolosolo le nuu, we're still building. Friday is still another 3, 4 days e le avaka. Faataimi nei o lea so le ai. E lava a vaiaso le tasi e tapena ai tatou au tatou. E le lava, but it's a challenge. Pei o le tau lena le matou foi pulega. Ia, e vaavaai foi le pulega i le coaches ma le staff. O selection na. That's the key. We need to have the right players e omai o la e maua le malosi ma le atamai aua le aso ia laiti e tapena ai le au. Ae le lava aso ia. O i ai local players i le latou le afilia. Yeah, local players is a local player. So pei e le isi tulaga na le tau vaavaai atu. Ke le tuutuueseesea le locals ma overseas. So Theodore play overseas, but he's a local. Ia Milani. Ia, e foi si tama lea, ia Owen. So, e toatele locals. Ia, tietie. So I look at it as nine local players. Pe afai o le tulaga lea tou te vaavaai. So, o le tagata na mata foi nei. So, e toatele au, te na e 23 ma locals. Sa. Aisea ua tuai ona tuufaatasi tatou au e tapena mo taaloga lea ma Italia, se Palemia.